Pathian minung hna piangthar vialte thawngṭha kan chimnak ah hin biatak hi ralṭha tein dirpi awkah na ruat ve lo maw? Pulpit cung i chim awk hi Bawipa bia lawng si hi na fiang maw? Nihin Khrihfabu kip hlennak in kan khah hi na fiang maw? Kan i pumhnak hi community meeting a lawh hi na fiang maw? Kan hlasak hi talent show a lawh hi na fiang maw? Kan mino pawl sualnak i an i ciah thluahmah hi na fiang maw? Ramakang ah kan ngaihchia ngai nain mino vialte an pianthar lo i kan zei poi lo hi na fiang maw? Thlarau tlau kan tlaih lo zongah thawhlawm tampi kan ngeih i kan hna ngam hi na fiang maw? Nihin ah thlarau tlau tlaihnak nakin lamcawh le development i kan caan le kan chawva kan kalter dih hi na fiang maw? Khrihfabu hi zeitik chan hmanh a lam an co bal lo. Thlarau tlau lawng an tlai. Laimi Khrihfabu lawng hi lamco Khrihfabu an si. Laitlang i a ra USA Khrihfabu hi nan biapi cu lamcawh bak khi si. Lungrawk taktak lamco Khrihfabu. Khrihfabu cu Pathian nih zeicah dah der ti cun thlarau tlau tlaitu ding ah dermi si. Hallelujah! Nihin kan Pathian biaknak hi thlarau le biatak in Pathian a biami kan si ding hi a biapi taktak i kan i hngalh lo kar in mifim hna hmangin bahutu tah hmangin biatak hi merh le khuh a si lio ah hin thlarau mit a aumi hna nih biatak hi a sining tein dirpi hi a biapi ngaingai ti hi tuchun ah chim ka duhmi si. Pathian thinhunnak hi pumpak in innchungkhar khar in miphun in a rak tlung tawn i cu a tlunnak a ruang cu sualnak an tuah caah a si. Cu bantuk cun a ra laimi caan zong an Pathian thinhunnak hi pumpak cungah, innchungkhar khar cungah, miphun cungah, vawlei pumpuluk ah a tlung ṭhan ding a si. Cu Pathian thinhunnak katmei alh i kan luat khawh nakhnga ding lam cu Khrih khamhnak thawngṭha lawnglawng a si. Cucaah Khrih khamhnak thawngṭha hi ningcang tein na chim i khamh an co si ahcun zeitluk i Pathian thinhunnak mei alh a tlak te tik zongah khamh dingmi kan si hi na rinfian a si si ahcun biatak hi phet lo tein, khuh lo tein, merh lo tein a dirpitu dingah Bawipa nih a thisen in tlanhmi kan si ti hi run i philh tawn hna hlah usih ti hi tuchun ah Pathian bia nan sinah chim ka duhmi.